ucapkan selamat datang di Panora Batam U20. Pertandingan pertama pada hari Jumat 20 bulan September 2023 akan saling berhadapan. Piston FC melawan Jena FC. Piston menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Apit dengan nomor punggung 5, Alan 14, Boreme 11, Nana 10, Rey 3, dan pemain cadangan warna Nana 13. Jena FC menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Apo dengan nomor punggung 11, Roger 99, Vincent 77, Mucet 22, Benjamin 3, dan pemain cadangan Evan 99 dan Don 88. Wasit yang akan memimpin pertandingan pembukaan pada hari ini, wasit utama Bapak Yopi, yang akan dibantu oleh linesman 1 Bung Gio dan linesman 2 Bung Adrian. Selamat bertanding dan junjung tinggi sportivitas. Ya. Terus, kita main apa tuh? Kasih main, main, main. Bikin beta dari situ ke sini, dari sini ke situ. Tapi kalau kita itu ke sini. Iya. Dia mau datang ke dewan tuh. Oke, dua toh? Iya. Ba. Tiga, tiga. Memang dari kira-kira dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 33. Skor berubah 1-0. Lagi dicek. Se lia 52. 10.000. Berapa sama juga, Kak? 100. Mari. Iya. Sabar, sabar. Merah bola, merah bola. Kaka, kaka. Demikianlah babak pertama antara Piston FC melawan Genat FC dengan skor sementara 0-1 untuk keunggulan Genat FC.